E grupo Pueblo Preocupa un bia mas ta para dilanti gasoline station aki, esta Citgo Boulevard. Ta relaciona cu e aumento di prijs di gasolin entrante mañan 9 di maart. Nos ta hunto cu Sandra pa asina e bay conta nos pasobra e ta hunto cu demas miembronan di grupo, esta Pueblo Preocupa, pero nan ke vocifera nan preocupacion. Sandra, como bay un bia mas bo ta para kinan pasobra boso tin, bo ta preocupa cu e aumento di prijs di gasolin? Correcto, bon tardi, bon tardi, Brian. Y pueblo di Aruba, a pesar cu awe ta un dia bunita pa hende muher, nos ta awe kinana pa noticianan menos bunita. Laga mi aprovecha toch un feliz dia di hende muher na tur nos muhernan. Nos preocupacion ta locual nos tur ta scuchando na radio actualmente, gasolin a bolbe subi un biaha mas, awor aki cu consecuencianan hopi mas drastico, unda cu pa motibo cu nos ministernan, nos gobierno actual no a hedge y tambe a no a spaar e 10 cent di accijnzen, nos como un isla chikito no, no, nos tin cu bay deal awor aki cu e prijs internacional di crudo, cual ta haci esaki sumamente dificil pa nos como isla. Unda gobierno ta kere cu famia lo por bay tin pa saca tanto placa pa awa cu lo bay subi? Esaki ta un di e consecuencianan. Awa ta bay subi, cuminda ta bay subi. Ya caba schoolgeld tin un discusion tocante di esaki. Schoolgeld tambe lo bay hisa e ora y mas. Con gobierno kier pa famianan sostene nan yiunan, sostene full un famia, si no tin caminda mas, no tin caminda mas pa kita? Tur medida ta keda bini, pero salarionan ta keda mescos. Dus mi ta puntra mi mes ki wega eigenlijk gobierno ta haciendo cu nos hendenan. Boso no tin curason, boso no ta cu no tin caminda di kita mas, boso ta creando un problema economico, social sumamente grandi, cu impacto no solamente pa nos na Aruba, pero hotelnan, consecuencia, transporte bay bira mas caro, tanto pa nos na Aruba, pero tambe pa taxistanan, cual tambe tin cu subi tarifa pa turismo. Si awa y coriente subi, tambe hotelnan tin cu bay subi nan tarifa. Nan no ta mirando, nan no ta analisa cu e tin consecuencianan sumamente grandi pa nos. Señora Xiomara cu nos minister, prome minister Evelyn Wever-Croes, boso tin pensa at least di pone back e 10 cent di accijns? Kico boso ta bay haci? Boso ta keda papia, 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 kita, kita, pero no tin ningun solucion pa pueblo. Y awor riba dia di hende muher, tambe mi kier bisa hende muhernan, por fabor, boso lanta boso stem. Mamanan cu tin e dificil, cu dos, tres yiu, lanta boso stem. E cos aki no por sigui mas asina aki na Aruba. Den pasado, mesmo gobierno actual tempo tabata oposicion, tabata culpa cu ta culpa di gobierno e tempo ey cu prijs di gasolin ta subi, awe nan ta goberna. Nan ta gobernando, pero na mesa pone e hecho tempo ey gobierno e momento ey di e momento ey Mike Eman na lage na sigui pasobra ta algo cu ta conveni Aruba. Awor di con si ta na mesa bin cune? Gobierno anterior a sigui cune. Anan ta kite awor aki. Awor, constantemente ta bon bisa gobierno anterior, gobierno anterior. Pero nos tur por scucha, promesanan cu wordo haci, supuestamente nan ta lo haci miho cu e gobierno anterior. Dus bo no por keha, toch? Bo a haya 4 aña pa demostra cu tur locual cu bo a bisa, awo lo por haci miho, bo no a haci. Awor aki, a gana un otro eleccion y nos ta den e mesmo situacion. Keha, keha di otro gobierno, no, si bo a drenta den un gobernacion, bo tawata sa cu ta bay spera bo so nan tambe. Ora cu nan drenta gobernacion, nan tambe haya nan cu hopi retonan cu nan a cumpli cu nan tambe. Señora Coba, feliz tardi, nomber y fam? Adeline, ami ta Adeline Oliveira. Okay, señora Oliveira, bo tambe ta forma parti di grupo Pueblo Preocupa. Conta nos bo preocupacion, mi mas adelante aki no. Bon, mi preocupacion ta mane Sandra ta bisa, e prijs di gasolin ta subi atrobe. Loke mi por conta tocante di esey ta temporada di minister Nilo Swan tambe gobierno e prijs di gasolin ta subi asina drasticamente cu gobierno a dicidi na ultimo momento absorbe y duna un 10% di recorte den e gasolin. Esey a wordo manteni pa hopi aña. Awoki cu gabinete Wever Croes a subi back nan a kita e recorte ey. Anto esey pueblo ta sinti. Anto ademas di schoolgeld ta subi, nos ta bay BTW, hendenan a perde trabou. Tin asina hopi preocupacion cu nos kier oido di gobierno, nos kier pa mane awe gasolin ta subiendo, anto tur hende ta bisa core cu e gasolin awe pasobra mañan e ta subi. Pero e hendenan cu no tin placa awe. Nos ta pensa riba hende chikito, no tin e placa awe pa coge gasolin. Y si bo coge awe mes, cuanto gasolin e por dura? Tres dia, un siman. Otro siman, con nos ta haci? E hendenan cu tin trabou mes, con nan ta bay paga e gasolin pa bay scol? Dus, esey ta loke nos kier, oido di gobierno y pa gobierno yuda e hendenan cu ta den problema awoki. Hopi hende a perde trabou, hopi hende ta den ta den preocupacion, hopi hende no por paga e gastonan awo caba. Dus, con con e pueblo ta bay sobrevivi? Aruba ta conoci pa un isla cu tin un. Un par di hende rico, nan tin middenkader cu tawata e mayoria y tin pobresa tambe, pero awor ke ta birando cu tin un grupito rico y e mayoria dje resto ta pober, no tin middenkader mas, no tin middenkader mas. Dus nos ke pa gobierno scucha nos e yamada pa yuda e hendenan cu ta asina den problema y den preocupacion y yuda cu loke ta pasando, yuda nos absorbe e prijs di gasolin, haci algo, pero oido, nos a entrega cartanan na Parlamento como Comision Pueblo Preocupa y nos no tin oido di gobierno, esey ta loke nos kier, oido di gobierno pa mustra nos e vision, e solucion pa Aruba no bira un isla cu tin hopi pobresa. Esei ta loke nos ke. Danki. Esaki ta e parti di e grupo di Pueblo Preocupa awe para dilanti di Citgo Boulevard despues di vocifera nan preocupacion relaciona cu e aumento di prijs di gasolin. Cu Joshua Bryce, mi nomber ta Brian Coleman aki for di Boulevard pa 24 ora dot com. Nos te prome den noticia.